O au na pea na mai whai a o lalo le o le O le memesi le ia ma o o foi kia la o o la o ni o lo ma pre kanki i o ia le o ngo pe ngo o ni ka pe me ne fa la pe me ma ni o se a o ka ngo le o me tu o lo ma si o la i fu so o le me ko fe a tu tu le tu o ana au i mo ia o le kako HRPP o le aiga o Samoa o se atunuu ua uma ona faamanuia e le Atua. E leai lava se atunuu o le Pasefika na omai ai se constitution a o i nei ia. E leai lava se atunuu o le Pasefika na omai ai Malo o Faamasino o Samoa. E leai lava se atunuu o le Pasefika na omai ai ia Malo tau na Samoa. I le taimi a tulai mai tulai mai fou. Pau o le mea e ua atoa o Isaraelu, no te mai mai le Atua ma te nuu i le lalolagi nei. Ae o se mea maiga i le toto, i le toto o le mamoe. Foai e le Atua le eleele ia Isaraelu, pule ai oe. Ae fai mai le Atua, la o si ka faiga ae o te mea ngā whati māmo, ae mai te toto o le vale i tō. A tau le a mea o uma, ma tao a ngā Israel. Pau a la leo la mua la ngā atoa, e o si faiga i ngā le tua, i le ele ele. A le toto ai. E i whai kai mani, kua ngā mea, ae tato, e i whai kai mani. Manavana paia o le Polelii Puleola, sa ua i ai le susuga i le auauna a le Atua, ia, avea ia ma faamalosiau i le tatou Vaega Faaupufai, ia, aua le tatou feagai ai, ia, ma tapenaga mo le faigamalo a si o tatou atunuu nei, faalogo tele ai, ia, lau Afioga Taitai ma Sui Taitai, Afioga i alii Tamaitai Faipule, ia, faapea foi le ia sui lagolago uma, ia ma e uma sa tauva le palota, ia faalogo tele i le Atua i le mana o Lona Agaga Paia, ia o tatou agai atu i le isi sitepe, ia o le faalagamaea o lo o tatou feagai ai nei. Ae le i tuu atua le avanoa i le Afioga i le Taitai o le Vaega Faaupufai, ia aua lenei taeao, ia, na ona ou toe faamanatu lava le tatou Vaega Faaupufai. Faapenei uma lava le mea na tupu i le 2021. E a silasila i sui o le tatou Vaega Faaupufai lea sa tauva i le palota o lea ua le tutu mai. Faasolo mai ai i o. A silasila o ni tagata na matua atamamai lava. Ioe, o le aufaifaailoga. O tagata foi tautua i o. A o le mea ua tupu, ua matua fai e le tupe le mea atoa. Ioe, o le mea moni lava lena, lea e tau fai molimauina le mea lena. O lona uiga, o le tulaga lea tatou te i ai nei, e le se mea e tumau. Aua ne i galo le upu, o le mea e tupu, e toe tupu. 2021, sa faapea foi le tulaga na ala ai ona pau le HRPP. O fea le mea na fai ai? Na alu ai loa le alu silasila i ai, ma malepe le faigamalo. E faapena foi le mea lenei. Ioe. Tatou loto tele ma faatuatua i le Atua. E ala ona ou tau malosi i le mea lenei, leaga e le laitiiti lau tatalo ma lau aupoko i le faamoemoe o i ai. Ioe, e le laitiiti. Lea e faafofoga le Atua i lau tala, lea e fai atu i lou O le mea lena lea ou te loto tele ai i le mea lenei. Leaga o faiga a le Atua, e sau lava Satani, ave lana mataupu, a o na e afio le Atua. Ioe. Muliga, faasao e le Atua mea uma, lea ou te tautala atu ma lou agaga e le o ou fai atu. Ioe, aua tatou te loto vaivai. Ioe, tatou fai se tatou viia ai le Alii. Tatou o tagata e lava le tofa ma le faautaga, ia aua tatou te faavale le iloa pe faitau atu le palota i le aso Gafua. Ia ua tatou, a? Ia, o le a malele le Afioga i le Taitai, ia, aua lenei taeao ma le afioga ma le Palemene ao. Ia, e faafetai i le Atua ua maua le tatou feiloaiga i lenei taeao fou ina ua tuanai le faiga palota a le atunuu. O lea foi ua saunoa le tatou Tama Faaleagaga i lenei taeao, le Afioga i le Alii, faalototele ia i tatou uma. Ia, ave le viiga i le Atua. I le tulai mai o le faiga palota i le taimi nei, o lea e le i maua le iuga. O lona uiga o lea o lo o faagasolo ia le isi faitauga e i ai la ma lavelave i tua atu. O le a ou le talanoa i ai i le tulaga lena. Ae o mea ia lea e naunau i ai le Vaega lenei Faaupufai. Afai o le atunuu lenei e faavae i le Atua, afai foi o le atunuu lenei e faavae i ana tu ma ana agaifanua, afai foi o lea tatou te taumafai lava e tausisia ia taiala ia mo tatou faigamalo, ona i ai lea o le taofi, o lea tatou te tautatā i le moa o le ala. Ae i ai pea upu a le aufaitofa e faapea, a finau le sao ma le sese, o fea e iu i ai le faaiuga? O taimi uma lava e manumalo lava le sao, leaga o lea e tu ai i tua le Atua. E i ai taimi e feagai ai tatou ma le tofofoga, e pei foi la o le taimi lenei, e faapei foi o le faiga palota talu ai. Ae le o se mea e tatou te soona see ese ai lo tatou faatuatua ona o ni uiga ua tatou matauina, se manumalo e manumalo i le solitulafono. E po o le a lava le umi, le a lava le umi e faatali, ae aumai lava e le Atua le auala e faasaosao ai ia mea sese. Ma e pau lava le mea e fai e tatou, tatou onosai. Ma o lo o i ai foi i totonu o le onosai lena le faatuatuaola. E i ai foi le tulaga e test ai e le Atua le tatou faatuatua. Taimi la lenei o lea ua tatou i ai. Taimi lenei. O le mea e amata sese e le umi. Lea sa tatou matauina foi i le faiga palota talu ai. Faiga palota talu ai, o le 40 ai lea o le manumalo le HRPP. Faalausoo. Na tatou malo le faiga palota talu ai. A o faamasinoga na mulimuli mai, lea na mafua ai ona aveese tatou ma le manumalo. E le o aveesea la le taofi, o lea o lo o tofotofo tatou e le Atua, po o fea o i ai le faatuatua. E le i uma ia le tulaga o le faiga palota lenei. O lea e i ai isi gaoioiga o lo o mulimuli mai e a foi, e tele lava mea e ono tutupu ai, ae le gata i lena, o le mea tele lava lea e mulimuli mai o faamasinoga. Ma e te fiu e te sola ma le faamasinoga, e maua oe e le faamasinoga. Lea e faatali nei le faaiuga o le isi faamasinoga, a o lea e mulimuli mai isi faamasinoga e sili atu ona matautia i le tulaga i le vaaiga lea i le amiotonu. E leai la se mea e tatou te popole tele ai, ae tuu i le Atua le tatou faamoemoega. O le agaga atoa lena. O le agaga atoa lena o le tatou feiloaiga i le aso. O a faamasinoga e tatau ona fai, tatau ona fai. E le tatau ona tatou nofonofo ae tuuloa le sese e aluloa. O le tatou atunuu, e tasi lava le mea lea e tilotilo mai i ai, o ai na te faasaoa nei mea? O ai na te faasaoa nei mea? E leai lava nisi e mafai ona faasaoa na o le HRPP e mafai ona faasaoa. A le faasaoa le HRPP, ua tatou agasala e tusa ai ma Afioga a le Atua, o le mea e te iloa e tatau ona faia ae le faia, o le agasala lena i luma o le Atua. O le mea la lea, aua tatou te popole. Tele lava mea ua tupu, afai e 3 tausaga le isi faigamalo, e a la le faigamalo lea? O le mea lena, aua tou te, aua ne i solia ese le faatuatua. O lea ua maua nei, toatele o tatou aiga mai fafo, na omai i vaalele. Na feoai le tufa tupe, ae pepelo le uso po o le tuafafine o lo o tamoe, na matou mai e lagolago oe. Ae ese le mea la e feoai ai e fai talaiga, ia pau le sui a le HRPP ma tufa tupe. Lea ua maua ia faamaoniga. Ma e tatou te le nofonofo ai i ina. E tatau lava ona fai le amiotonu. E leaga tatou te agasala ai pe a tatou nofonofo. O le tatou atunuu e faalagolago tasi mai ia i tatou nei. Leaga o le vaega e faafeagai ma le manuia au i luma o tagata uma. O le lena e faaigoa ai, na faaigoa ai e toeaiina, na faatuina le vaega lenei, o le vaega e puipuia ai aiatatau a tagata uma lava o Samoa. O le taua lena o le tatou faigalotu lenei, ia ma le faamafanafanaga e avatu i sui ia ua uma ona tolaulau mai luga ia faaiuga, e le o le faaiuga lenei o le lalolagi. E le o le faaiuga lenei o le lalolagi. E faaauau pea. Ma o le tatalo foi lena e avea ai au ma sui o le Afioga i le Sui Taitai, ia ma matou foi o faipule ua leva ona tulai mai le tofi, ma usu mai pea i inei, ina ia aua lava ne i alu alu alu, muta le tatou finau. E leai se isi e faamoemoe i ai le tatou atunuu. E faamoemoe mai ia i tatou ua lava le malamalama, ua i ai le tofa, i ai le lototele, ia ma le faamoemoe i le Atua. E le tatau ona vale tuulima ia le tatou atunuu i ni tagata e soli tulafono, ma ua mautinoa le soli tulafono. Ia, o le tala lena i lenei taeao, o le tatou lotu lenei, o le lotu masani, e ave ai i le Atua le tatou faafetai. Ia silafia pea e le Atua o a tofotofoga e feagai ma tatou, o lo o maualuga pea ia le faavae o Samoa ma tatou puipuia faavae i le Atua Samoa. Ia tatou tu a tatou amioga ma mafaufauga. E ona faapea lea o le taofi e i ai le tatou feiloaiga faaleaganuu, o le a sosoo ma le tatou sauniga lotu ae tatau pea ona mua mea i Matautu Sa. Ia, a le matou tala lea ma le agaga faaaloalo, o lo o i ai tatou mataupu e a uma le tatou feiloaiga faaleaganuu, ia ona fai lea o le taumafataga, a uma lea e fia usu le fono a matou uma o sui na tamomoe, o lo o i ai nai mataupu e tatau ona faatalanoaina, ia aua le tatou agai atu i le lumanai ma isi foi fuafuaga mamao a le tatou vaega e pei foi ona matou faia ma toeaiina ua tofafa mai tiasa i aso ua tuanai. A o le tulaga lena o le faagasologa mai lea e talu ona tulai mai le tatou vaega ua 40 ona manumalo i lea foi i faiga palota, e pei o le faiga palota muamua lenei ua matua makilatila i le taimi lenei le fulisia ese mai o le lagolago ia i tatou, a o lea i ai mafuaaga na afua ai. Ia, o le tala lea ma le agaga faaaloalo, ae o le a faagasolo le tatou feiloaiga i lenei taeao ma le tatou polokalame e pei foi ona faasilasila atu. Momoli foi le faafetai i le tapuaiga a Samoa i ona tulaga faalupe, aua le paia i aiga ma latou tama, tulatoa o aiga, ia faapea foi faleupolu tofia, Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ia, tainane foi ia tatou faigamalo i Tutuila, faigamalo i le afioga i le Kovana Sili ma lana Kapeneta, le Faamasino Sili ma le Fono e lua Faitulafono, paia aua le Faleagafulu ma le Nofo Maopu ma upu i alii faatui ma tootoo o le Faleula, ia ae matua lava le tuu i tapuaiga a le aufaitatalo o lo o faanonomanu le uma, aua se manuia au i luma mo tatou uma lava i Amerika Samoa faapea foi ma Samoa nei, ia aemaise foi Samoa o lo o papaaao i Niu Sila, Ausetalia, faapea foi ma Amerika ma isi atunuu o le lalolagi ua le mafai ona tatou fesootai sao, a o lo o maua tatou faasalalauga mai Petesa nei. Ia, faamanuia mai le Atua mo lenei aso ma faamoemoega, ia taiala le Atua i mea uma pe a tatala le filialii, ia vaelua tutusa le tatou manuia i le tatou Matai Sili, ae faagasolo pea tatou galuega mo tatou tiute mo le agai atu i lumanai, aua o tatou tiute tatou nei ua filifilia i le faiga palota na se i mavae atu nei. Manuia tele le tatou feiloaiga, soifua ma manuia. Ia, o le a tatou faagasolo i totonu e fai le tatou ava. Ia, o le a i ai tatou nofoa, Sama aumai lou nofoa. O le a tatou faagasolo e fai le tatou ava feiloai pei ona masani ai. Aumai lou nofoa ma faaoo mai tatou upu. Ia, ua tatou taumavae i lenei aso ma le faaaloalo lava. Faamolemole. Lea e i ai le tatou taumafataga, ia, la fai muamua le tatou ava masani i le tatou feiloaiga i lenei taeao fou. Ia, afio maia, faamolemole, mai ao. Yeah, okay. Yeah, okay.